আপনার বাড়িতে সামুদ্রিক মাছ কোথা থেকে আসে? উপকূলীয় এলাকায় বসবাস করলে হয়তো জেলেদের থেকে সরাসরি কিনে নিতে পারেন, কিন্তু সমুদ্রে মাছ ধরা এখন আর শুধুমাত্র জেলেদের ওপরে নির্ভর করে না, কেননা তা একটি বড় আকারের শিল্পে পরিণত হয়েছে। অনেক সংস্থা বিশাল আকারের জাহাজ দিয়ে সমুদ্র থেকে ইচ্ছে মতন মাছ সংগ্রহ করছে। আর এর বিপরীতে দাঁড়িয়ে ফ্রান্সের এক ছোট জেলে প্রথাগত উপায়ে মাছ ধরবার চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন, যাতে মাছেরা চিরতরে হারিয়ে না যায়। তাঁর এই প্রচেষ্টা কি সফল হবে? ক্রেটন সমুদ্র উপকূলে শীতের সকাল, জেলে উইলিয়াম ম্যাকে চিরাচরিত পদ্ধতিতে দীর্ঘ সারিবদ্ধ বড়শিতে ম্যাকরেল মাছ ধরছেন। সারিতে 25টা বড়শি থাকায় বেশ ভালো মাছ ধরা পড়ে। C'est plus doux et puis le poisson est de meilleure qualité, ça n'a rien à voir. Le poisson il est propre, tu vois, il n'est pas écrasé dans un chalut ou alors il n'est pas resté 2 jours dans un filet, quoi. Regarde, tu vois un poisson comme ça, bon, bah, il est nickel, il n'est pas marqué par le filet, il a juste été pris par la bouche avec hameçon. Il va être super ferme, il va pas être tout mou, quoi. মাছের সংখ্যা ঠিক রাখতে উইলিয়াম দিনে 300 কিলোর বেশি মাছ তোলেন না। তার নৌকায় 10 লিটারেরও কম জ্বালানি ব্যবহার হয়। মাছ ধরাই তার পেশা, তাই তিনি মাছের ক্ষেত্রে সংখ্যার চেয়ে গুণমানের দিকেই বেশি নজর দেন। পোস্টাই নামের সংস্থার কাছে এটি গুরুত্বপূর্ণ। উইলিয়ামের ধরা মাছের 90%ই প্যারিসের দক্ষিণে অবস্থিত তাদের গুদামে যায়। সেখানে মাছ মেপে গ্রাহকদের জন্য প্যাকেট করা হয়। La pêche industrielle capte tous les quotas, ça accapare les zones de pêche, et ça fait que les pêcheurs côtiers, ils ont beaucoup de difficultés. Donc nous, on est garanti d'un soutien avec des bons prix. তাজা মাছ আর সামুদ্রিক খাবার সমুদ্র থেকে সোজা যাবে ভোক্তার প্লেটে। সবজি বাজার থেকে পাওয়া এমন ধারণাকে সামুদ্রিক মাছের ক্ষেত্রেও কাজে লাগাচ্ছেন শার্ল গুইরিয়েক। সারা ফ্রান্স থেকে মাছ কিনে 72 ঘন্টার মধ্যে তিনি তার গ্রাহকের কাছে পৌঁছে দেন। Faisons que les gens arrêtent de manger ces poissons-là importés de loin et qui mangent des poissons français, moins connus. On mange 100 000 tonnes de crevettes en France, on en pêche à peine 1500 tonnes. Donc nous c'est ça notre rôle aussi, c'est dire incitons à la consommation des produits français parce qu'il y a un potentiel de remplacement qui est énorme. Et là on a une pêche au casier, sans impact, c'est de la pêche sauvage, c'est pas des animaux nourris dans des élevages, et ça fait toute la différence. গ্রাহকরা ফ্রান্সে ছড়িয়ে থাকা 1700 দোকান থেকে মাছ কিনতে পারেন, যেমন প্যারিসের সীমান্তে থাকা এই চিজের দোকানটি। Le poisson est super frais chez Poiscaille, donc ça me plaît bien. En fait, je mangeais plus trop de poisson et avec Poiscaille, je me suis remis à manger du poisson. J'aime pas manger du poisson sans savoir d'où il vient, comment il a été pêché. Donc c'est soit je mange pas de poisson, soit il fallait trouver une alternative. উইলিয়াম গ্রাহকদের জন্য ভোরবেলায় নৌকা নিয়ে বের হন। তিনি আধুনিক যন্ত্রেরও সাহায্য নেন। Ici j'ai mon sondeur qui permet de chercher les poissons. La petite couche rouge jaune là, ça c'est du maquereau. Ici on a du maquereau aussi, tu vois. উইলিয়ামের আসল প্রতিদ্বন্দ্বী বড় বড় মাছ ধরা জাহাজগুলো, যারা একসাথে কয়েক টন মাছ তোলে। Donc la semaine dernière, on a eu l'armement Intermarché qui est venu ici, tu vois. Avec 3-4 bateaux, là, ils ont fait 60 tonnes de maquereau dans la nuit. On est 6 ou 7 bateaux à faire le maquereau ici l'hiver, tu vois. Bah, quand ils viennent, quand ils viennent, en fait, tu vois, tu le sens, hein, le lendemain, tu sens les maquereaux, ils sont plus là, quoi. 2025 সাল থেকে ইউরোপীয় ইউনিয়ন ম্যাকরেল মাছের সংখ্যা ঠিক রাখতে কঠোর নিয়ম করেছে। এখন আগের বছরের ধরা মাছের 1/3 শুধু ধরা যাবে। মোট পরিমাণ 60,000 টন, অর্থাৎ উইলিয়ামের জন্য প্রতিদিন সর্বোচ্চ পরিমাণ দাঁড়াচ্ছে 150 কিলো। Il faudra bien s'adapter.
On peut faire du calamar, on peut faire du maquereau, on peut faire de la sèche, tu vois, on arrive toujours à trouver quelque chose quand même. Quoi. Si j'arrive à faire 40 ou 50 kilos de poissons par jour à la ligne, ça me suffit. Quoi. Putain, là, ça pêche. Hein. উইলিয়াম এখনো আশা রাখেন নিয়মকানুন সত্ত্বেও জেলে হিসেবে তার ভবিষ্যৎ রয়েছে।